Hola guitarristas, ¿qué tal andáis? Hoy, mira, os traigo un nuevo ampli para el canal. Es el Vox AD30VT, Valvitronics Technologies. Bueno, es un amplificador híbrido con una válvula en el previo. Bueno, pues un cono de 10, perdón, de 10. Y bueno, pues tiene un montón de cosas. Ahora mismo estamos aquí intentando sacarle a ver qué tiene de sonido esto, porque tiene un montón. Y en principio, bueno, pues ahora mismo estoy en su canal Boutique Clean con el efecto de delay. Estamos con la ganancia a tope. Entonces, sin ganancia. Delay. Máster a la mitad. Bueno, ahora pasamos al reverb.
Rotatory Reverb.